Kere kagitene ka mbura mucii jwa Maua ni jwonekaga kwinyirika bukatha ni kwigara kwa ruuji bu bumanagia na mantu kathumba jario kwingana kwa miberethi iria ibatere gukamata ruuji ruru kenda rutikaigare. Kenda kuthiria thina iji, administrator wa mucii juju Timothy Mwenda natongeretie maabisa ba thirikari ya kaunti ya Meru baria batheragia tauni iu kiri gukunura miberethi iji. Bubu baugite bugatetheria anene kenda mbura yaura ruuji rutikethirwe rukigara guntu kuu o ta uria kwithirite gukioneka au mbere. Dennis Mugendi gatutariria. Batongeretue ni murungamiri mucii o Maua Igembe South, Timothy Mwenda, maabisa ba kanju ni bacitaniritie kurugura na kutheria mitaro ya muguo, nayo iri njira imwe ya gutiga juti kwigara ndi iria mbura ithengerete ikura. Kiumia giki kionthe twithiritwe twina program ya ku unclog drainages kana kurugura mitaro yetu ya rui ndene ya town, nontu itukumea mbura ikaura ita rionthe. Na riria kwaura, Maua kuma tene ni ithagirwa ina challenge cia drainage. Na thaa ii ka tukwithuranira mbere mbura yeya, kenda mitaro iria twichie nio hotspots, kana nio muno muno ithagirwa ina thina cia flooding, tuumba umigura. Annex, nteere cia Iriene, gatigati ka mucii, na kungi ni kumwe kuria muguo jwigaraga mono ndiria kwaura, na gutuma akari bario a biashara gukurukira hasara inene, na nandi mitaro ithondeketwe, bariuga bari na witikio kinya mara ni kithiri. So, ya batu tu wana biashara, tugwiritwe mono, nontu na turutira biashara mara mingi, turemwa ikurura nguo ira, nontu rura rukunuka ruonthe, rwa gukuma nyumba ya mbura thiru iria yaurite, nyumba cietu cia plantera rui nyingi sana, na into bia a lot of money biathuka ndene mucii o Maua, kwi chemist ciombere guthukia ndawa, kwi baria bathukirie nguo. Riria mitaro itithere ruuri, twithera twitatisika sana, kinya na turitaira ngui cietu, twithera tugi flood, rui rugi flood, lakini thaa ii nkwona munene wetu, town administrator, ena mipango imiega ya town ii. Twithagwa twina team cietu cia enforcement, cigwita round ikiona baria batina mikebe iria gwikira ruko. Na ya maingi, tika tuumbaga kwithirwa twina 100% compliance, nontu kuri nduka imwe ukwithira bena mukebe, lakini uti ruko rwikuo. Ruko ruri au oome, nontu ibakua, thirikari ya county niandikite antu ba kwera. So, batwi thirikari tubaromba tu batugwate mbaru, kenda riria gukaura, nyumba iria citonyaa rui icio ti cia thirikari. Na Mheshimiwa Ngavana nakwenda mono mono tauni cietu itikethirwe cina challenges iu ya gutonya nyumba rui, kana akari kwithirwa bakiria na rui na barita ngui. So, itugwate efforts cia ngavana na thirikari ewe cia kuumba kuhakikisha mwaka yu gutithirwa kwina flooding ndene ya tauni ya Maua. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciini o Maua, kaunti ya Meru.